No tervis kõikidele vaatajatele, minu nimi on Haade Tanel ja tänases videos siis väikene teave ka YouTube'i. Nimelt mõned tavad tagasi põin endale Facebooki fännilehele siis pildiga sellest, et siis Samsung Eesti saates mulle testimiseks sellise piraka 65-tollise Ultra HD teleri, mis omab ka siis HDR värvitooni võimalust, mis teeb nagu värvid eriti selliseks ilusaks, naturaalseks. Aga täpne mudel siis hetkel on mul siin UE65KS9002T. T nagu Tanel. Võiks mulle kuuluda, aga ei kuulu, veel vähem mitte. Igal juhul ma viskan siis pilgu peal sellele, üritan tuua enda esimese sellise võibolla teleri ülevaate siis, et mida sellest telerist head leiab, mida võibolla mitte nii head ja kuidas hind on võrreldes kvaliteedi ja näelase asjadega. Aga lühidalt olen siin testinud mõned päevad hetkel ja 1080p peal on sama kristall puhas selge pilt kui 4K peal, mida mõnes telekas aastaid tagasi vähemalt ei olnud, vähemalt mina ei näinud, et nii teravad pilti oleks 1080p resolutsiooni peal. Aga olen ka siis erinevaid mitmeid mänge juba jõudnud mängida siin, nagu näiteks Grand Theft Auto 5, mis hetkel jookseb siin MSI aegese peal, millest ma siin ülevaade teen. Ning lisaks näiteks nagu Tom Clancy's The Division ning muidugi ka Diablo 3. Ja just Diablo 3 on jätnud kõige parema mulje mulle hetkel. Oli selge vahe, kui panin 1080p ja siis 4K, et ta tegi otseselt, kuna mängus ei ole mingi erilist antialiasingi võimalust, et neid jooni siluda või teravavaks teha, kuigi tegelikult antialiasing nagu udustab otseselt need jooned ära, aga tõesti kui 4K panin Diablos peale, siis Diablo on selline ülevalt alla vaates action RPG mängud mulle isiklikult väga meeldivad ja tõesti tegi nagu pildi väga ilusaks, teravaks ja arvuti peal töötas jummale hästi. Hiirt võibolla oleks pidanud natukene kontrolpaneelis paremaks, kiiremaks muutma, sest ta oli sätestatud vähemalt 1080p peal, et seal ilusti jookseks. 4K peal on natukene rohkem vaja liikuda, et ühest otsast teise minna. Muidugi selle hiire peal oli mul paar nupukest, aga natukene oli puud, et õiget seda rütmi kätte saada. Aga siiski nagu, see on ainult mingi kontrolpaneeli teema arvutis siis. Aga muidu jah, 4K, vau, päris kaunis, kristallselge, mõnus mängida ja tõesti tavalise HDMI kaabliga ilusti mitte mingi probleem ei ole, nagu ma kartsin siin mõni aeg tagasi, et töötavad kõik 30 hertsi peal, siis on nagu sükkune peavalu tuleb peale mingi ühte minutit. Et võrratult hästi töötab 60 hertsi, kõik 4K, 1080p ja nedasi. Muidugi on tal võimalik suuremad hertsid panna, aga mitte arvuti taga. Need suuremad hertsid minu arust töötavad ainult siis, kui vaatate filme. Ehk siis igasugused need pildiparandussüsteemid lükkavad siis kõrgema hertsi sisse. Nii palju kui ma hetkel veel laulu sellest saanud olen. Ma veel uurin seda asja, et ülevaade on tulemas siin täpselt, aga võibolla ma siin väikeses eelvideos rääksin juba päris palju, aga tõesti, esmamuljed väga head, kahjuks see teher mulle ei jää. Lootsin, et äkki nad vahetavad mingi mul selle 75-tollise 4K versiooni vastu, aga ilmselt ei saa, kahju, aga ma vaatan, ma ei tea, kas ma nüüd peale seda tahaksin kohe rutata ostma endale 75-tollist 4K telekat. 1080p ei ole midagi halva selles, aga kui saaks mingi hea vahetustiili. Kui sul kodus on 75-tolline 4K telekas, soovid natukene pappi ka teenida, siis võtta ühendust muga. Igal juhul selline väikene eelvaade siis sellele 65-tollisese Samsungi telerile, millel siis HDR võimalus ka on. Ja mis on ikka, ülevaade tuleb peatselt ja teame vaatamas praegu. Jätke kommentaar, mida te soovite ülevaates näha või üldse mis küsimused teil sellise teleka kohta on. Okei, tšauki!